«Миний Буряад орон» гэһэн нэбтэрхэй атлас гэжэ юун бэ? Энэ үнгэтэ ном «С чего начинается Родина» гэһэн түсэл бэелүүлгын хэмжээндэ хэблэгдэн гараба. Тус нэбтэрхэй атлас дотор манай тоонто нютаг тухай эгээл шухала баримтанууд оронхой. Бага наһандаа би ехэ һонирхолтойгоор «Мир и человек» гэһэн атлас уншадаг байгааб. Тиигээд тэрэниие һанаад, иимэ атлас, иимэ ном манай буряад үхибүүдтэ зорюулагдаад гаргахы гэжэ иимэ һанал бодол ерэһэн байгаа. Тэрэнэй һүүлээр тэрээниие манай Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Самбуевичта хөөрэһэн байгаабди. Тиигээд Алексей Самбуевич хэгты гэһэн байгаа. Энэ ном бүхы Буряад ороной, буряад хүнэй, Буряад оронһоо гараһан ородуудшье байна гү, татарнуудшье байна гү, бултымнай эгээл дуратай ном гэртэнь болохо гэжэ һанаха байнаб. Хүүгэдтэ зорюулагдаһан хэблэл Буряад ороной байгаалиин, соёлой, түүхын болон ёһо заншалнуудай онсо шэнжые харуулха түсэбтэй. Энэ түсэл бэелүүлгэдэ Буряадай засагай газар, олон тоото эрдэм шэнжэлэгшэд, уран зураашад, оршуулагшад болон эрхилэгшэд хабаадаһан байна. Энэ энциклопедидэ би тэрэ географиин талаар ходоһонуудые бэлдээб. Энэ автор, редактор болооб. Би гансаараа географ бэшэб, үшөө тэрэ хоёр манай географууд Чимита Болотовна Урбанова, тиигээд Владимир Бабиков гээд. Баһа БГУ-гэй багшанар. Тэдэ баһа географиин талаар ажалаа сугтаа бидэ хэлсээбди. Мүнөө харахада, энэ биологиин һонирхол ямар талада, ямар ургамалнууд бииб, ямар амитадууд бииб гэжэ тэрэ хүбүүд, энэ һургуулиин хүбүүд тэрэ юунүүдые, амитадуудаа, ургамалнуудаа мэдэхын, тиишээ һайханаар тэрэ зурагууд болгожо, тэрээн тухай хөөр ябаһан байгаа. Үнгэрһэн хэмжээ ябуулга олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдые, блогернуудые суглуулжа, олоной һайшаалда хүртэбэ. Тус атлас нютагай үхибүүдтэ ехэл туһатай байха гэжэ хэблэгшэд найдана. Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Сүлөөтэ барилдаагаар нютаг можонуудай хоорондын «Кубок единства» гэһэн анха түрүүшын мүрысөөн Үбэр Байгалай хизаарай Агын Буряадай тойрогто эмхидхэгдэбэ. Буряад Уласай, Эрхүү можын, Үбэр Байгалай эгээл шанга тамиршад нэгэ дэбисхэр дээрэ уулзаа. Тэрэ тоодо үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн барилдаашад, Оросой болон Европын, дэлхэйн абарганууд, тамирай улас хоорондын мастернууд. Мүнөөдэрнай энэхэн мүрысөөнэй, минии харахада, гансашье минии бэшэ, эндэ суглараһан харагшадай, энэ тамиршадай ехэ һайнаар үнгэрөө гэжэ тэмдэглэнэ. Юундэб гэхэдэ, иимэ түрүүшын манай Агын тойрогто ехэ һайнаар болобо гээшэб даа. Тиигээд ехэ һайн үдэр болобо барилдаанай. Хибэс дээрэ хамта дээрээ 90 гаран уулзалганууд болоо. Түрүүлэн залуушуул өөһэд хоорондоо 11 шэгнүүртэ барилдаба. Удаань бүһэтэйшүүл 10 шэгнүүртэ шанга тулалдаа харуулаа. Эгээл һонирхолтойнь гэхэдэ, ветерануудай уулзалганууд болоо. Григорий Кожевников, Арик Жапов, Балдан Цыжипов, Цыбик Максаров, Александр Богомоев, Даша Шарастепанов, Арсалан Будажапов, Баатар Цыренов болон бусад нэрэ солотой барилдаашадай мүлигдэһэн дүршэл эдир тамиршад хаража, ехэ баясаа. Мүрысөөнэй дүнгөөр Үбэр Байгалай суглуулагдамал команда илажа гараа. Завкрайдамнай үзэлэй һайнаар үнгэрбэ, түрүү һуури эзэлбэбди. Ехэ баяртай байнабди, хамтын хүсөөр иигээд. Һургуулиин хүүгэднай, эрэшүүл и наһатайшуул иигээд гарахадаа, жаануудтаа, хүүгэдүүдтээ, эрэшүүлдээ баһа энэ тэрэ мэргэжэл, энэ тэрэ мартагдаһан мэргэжэл юумэ харуулнабди. Но ехэ урматай, гоё байна, иигээд иимэ гоё мүрысөөн үнгэрбэл даа. Буряад ТВ субагай ябуулһан мүрысөөнэй сэхэ дамжуулга нэгэ доро 40 000 шахуу зон хараа. Барилдаанай һайндэр гурбан можонуудые нэгэдүүлжэ, бүгэдэ буряадай омогорхол болохо бүхэшүүлээ дэмжэжэ, ерээдүйн олимпиин абаргые ургуулха хэрэгэй үшөө нэгэ шата боложо үгэбэ. «Кубок единства» тэмсээн ерэхэ жэлдэ Улаан-Үдэдэ үнгэрхөөр хараалагдана. Гэрэлма Жигдэлмеева, Арюна Цырендашиева, Дамдин Линховоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.